Toi ar de asé mor Rohingya zati báiyain, añárar asár sai uzi sau. Ustad Hálede ziyán hoiyé yían de asé ódode Mog bagi midiya ziín niki asé, híinor mazé tuliyóre aner. Toi sai uzi sau de asé hoi di felaiyé ARSAr. Mog bagi ókkol, tuáñra moille mottor baade de asé pablikor fothó hokkán aniyóre oinno mikkáttu ARSA de asé pablik maijjé buli, maijjé buli hoiyóre de asé tuáñra híin drama bano, híin de asé duniyai sáf gorí zani faijjé. Toi, macállah, tabarakallah. Aró hoódde ki, híin maa baf sára niki, Mog bagi ókkol, ARSAr commander in chief e hoódde, hoódde híin maa baf sára niki. Híinor lac oré de asé tuli kiyá no nizar goi. Te ar de asé maa bafe fuaindóre honó mikkát góror mazé rakí no farer. Zeto dóilla koum asé Arkanor mazé. Juan ókkol ki maiyafuain ki morotfuain rakí no farer. Mog bagiye dóri dóri de asé lorair mazé loi zar goi de. Toi morile de asé ítarar lac híin uddá no niza. Maa baforé no hoó. Maa baf sára fuaindór dóilla hodún Mog bagi. Toi iíne keéngorí de asé Arkanoré hókumot gorér buli hoiyóre elan gorér, córom no lage né? Nizor lac híin uddá feçaibolla nuaiyér. Endilla hoór. Aró dekór mor báiyain. Añárar decór mazé de asé e baricá cánti gorí, cánti goríyore de asé bát salon rañdíbolla buli udin maicca baricá zoraile dargó no fade tolla buli udinor mazé cúndor gorí keñsa gas haçiyore dargót tol maruwa. Inor hotá monot uiththé aijja. Toi Mog bagi de asé saman ziín ainníl, iínoré de asé dargót tol maijjé, hon goríyore tol maijjé. Macállah, so. Aziya zodi añára fura Rohingya juan ókkol beggún zodi endilla boni faittám, añárattú mor báiyain fore ar háñcor mazé zura no foittó. Honíkkare de asé buzáiye no foittó, magaiye no foittó. Zibá niki Islamor ducmon asé, ítar háñce añárattú zaiyóre bizaró saá no foittó. Añára de asé aziya gairot sára juan óiye de tolla buli, morotfuain Rohingyar gairot sára boniyóre kemot táikki de tolla buli, aziya de asé añárattú zura foredde. Islamor ducmonoré de asé añárattú añárar bisarolla bisar diyóre de asé bisar gorí dibo buli hoiyóre entezar gorá foredde. Honó bisar faiyum de yíano no. Kiyá Kuranor mazé 1400 bosór age hoói di felaiyé. Tuáñrar kafer mucrik etukkún fán tuáñrar dustó no óibo, zetún niki tuáñra ítarar zat no ódo. Ítarar dóilla, ítarar zator mazé zat di no foró, kafer ói no zogói, étun tuáñrare honódin ki no goríbo. Yohudi, Nasara, kafer, mucrike tuáñrare modot no goríbo, yían Allaye hoói diyé. Kintu añára yíanoré biccác no gorí, nauzubillah min zalik. Ódo óde, zibá de asé gura gura masum bacca ókkolor katel, zibáye de asé duniyar kanun banaiyé yó no mane, ítarare bisar diyóre de asé añárare, añára Rohingya koum entezar gorí de. Beci afsusor hotá mor báiyain. Honódin ói no faribó. Hétolla mor Rohingya zati báiyain ókkol, so, ibarot hásel goró, morotfuain, maiyafuain bidiyo iín saiyóre de asé ekkená gorí báfa sinta gorí so. Zon fitti fitti zodi aziya zodi añára Arkan Rohingya Salvation Armyr army boni faittám, ASOF, ARSAr operation, Special Operation Force boni faittám, aziya de asé endilla sang sang Mog bagi mariyóre añárattú mac no laitó, háfta no laitó, añárar Arkanoré azad gorí nizor górot nize zai faittám. Gairotor sáte. Zendilla niki aziya Iranna Ciya cirik goré de musolman no óiba, musolman de no, cirik goré de tolla buli. Kintu ítar aziya de asé lal samara, Islamor ducmon zibá niki asé, ibáye hollaré mikká gorái no fare. Íte mucrik ói baade uddúa. Aziya añára asóli musolman ói baade, añárattú zibá niki mucrik, ze kafer niki Islamor ducmon, ítare añárattú bisar diya forer. Ze niki duniyair mazé honó hók, honó kanun, honó insánor rait kessú no mane, báñgiyó, banaiyó íte, ítare añára bisar di. Beci afsusor hotá mor báiyain. Tar hotodin boi táiba, hotodin entezar goríba, hotodin sai táiba? Mog bagire Arkan nizor zominoré lagai di, nizor barire, nizor górore, nizor maa boinaindóre lagai di, ar hotodin boi táiba? ARSAr báiyain de mura mura, ítarattú femili nái. Romzanor mazé ítarattú de asé, ítarar fuain loi, ítarar maa boinain loi boiyóre iftari goittó mone no hoór. Ítarar hána hoçé, ítarar iftari hoçé? Ítarar fuañittar hána hoçé, ítarar fan hána, cuñça hána, iín hoçé? Ítara yó añárar dhoilla morot fuain no né? Ítara yó añárar dhoilla juan fuain no né? Aziya beggúnoré kurbani di mor Ruáingga zati báiyain. Arkanor mazé ze zaleme niki añáráre hódor baáre, húdudor baáre dase añáráre zulúm goijjé, íbar bodola zeddúr fare eddúr mehénnot gorí íbaye lodde no né? Ar honikka honó loi di farer né honó? Loi di faribó né honó? Nofaribó. Hétolla gairot ola morotfuain ói dóti gile, añára Bangladecór zominor mazé mor báiyain ar hotó bosór din haçaiyúm, thaim haçaiyúm, sóori gorí gorí, e ki nam hoó de dhailot de tel, ar hotó din háiyum? Monot nuçé né mor báiyain? Nizor Arkan hondilla accíl de, Idor kúci, Romzanor kúci hondilla accíl de nizor zominor mazé, ín monot uçé né? Telfalor tole táki táki mor báiyain, Yohúdi Nasárar dase, ítarattú magi magi hái hái ar ho bosór tákiyum? Añára musúlman no né? Añárattú duniyaiyanottu zagói foribó de no né? Musúlmanottú hók keéngorí lode yían Allar nobiye dahái di giyé de no né duniyair mazé? Aijjó keén boói roiyó mor báiyain? Macá Allah, tabarakallah. Arkan Rohingya Salvation Army zindabad. Kiyólla? Beci to asé histori ítarar, zindabad de de histori, goijjé de kahanir mazé eriya, mubarakbad de de kahani. Toi aziya ho bosór? 10 bosór, 2016, 2026, 10 bosór soler. Toi ítarare honikka no Bormar militeri hókumote zukai faijjé né, salendar gorí faijjé né, no Mog bagiye salendar gorí faijjé né, zukai faijjé né. Dunuware marat accíl, foila militeri accíl, militerire marat accíl, baade Mog bagi aiccé, Mog bagire marat aiccé. Honódin de asé hollare mikká no goré, honódin salendar no. Zeén niki Rohingya zatittú uggúa RSO buli hoiyóre parti asé, Indiyar Modir dóilla, Hinduyar dóilla. Essát Mog bagire de asé salam goré, sóida goré, nauzubillah. Essát de asé militerire goré, essát uitare goré, essát itare goré. Beiman ókkolor hásiyot. Aziya Arkan Rohingya Salvation Army honóggua parti, honóggua partir ikká hollare zufa faijjé né? No fare. Kiyólla? Duni parti añárare jenosaid goijjé. Hétolla dunuware marat accíl, uggúa zettó giyói, ar uggúa baki asé, zalem Mog bagi. Ibare marat asé. Só mor báiyain. Ítarar kuwot, ítarar pawar, ítarar takot age hondilla accíl, ehón hondilla deikkó né? Special force zendilla nam diyé, endilla deikkó de no né onora? Endilla special force e Iranna zendilla niki, yián to hoddin age zibá maijjé, Kurram 4 misail. Uggúar bútore 80 wá. Honnúa dóribo? Amerika de Israel fool ói giyé. Uggúar bútottu 80 wá nille de. Yíaye de asé, endilla gorí mariyóre daháiye de no né? Zalemore de asé ekkuare siri siri félai de no né? Hondilla gom laiggé mor báiyain. Nize no failleyó añárar báiyain de asé aziya añárare goríyore dahár. Ó mor Rohingyar juwan ókkol, aijja keén boói roiyó? Bangladecór kemor mazé Romzan, Id, houwa haçaiba, ho bosór haçaiba? Tuáñrar fuain ziín dhoóñr ór, iín áñca feçe fuain boni zargói de no né? Tuáñra razar fuain accíla de no né Arkanor mazé ze honóggua? Aziya razar fuain ókkol kemot ai, fuain biyór din áñca feçe fuain boni zargói de no né? Iín monot goijjó na? Iín laif banódde no to, áñca feçe fuain nize baze banódde. Fuaindor honó hosúri nái, tuáñrar hosúri. Iín bafi zaiyó hoóidde hotá iín. Arkanot zaibolla toiyar ó mor báiyain. Niyelo, boói no táikko. Duniyai beggúlla de asé, onorá souk añçáiyore soó. Hók keéngorí lode ódde loiyé de yían. Honó koum baki asé de hók sára, yíano bafi soó. Zedún Mog bagir midiya ókkol asé, ítara ki gorér? Añárar hás gorí, añár fúna mutabek, Arkanor zobinor mazé, e mukabela ibár mazé 92 zonor uore Mog bagi ódor mazé fúraiyé. Zaga ziyánor mazé ekkini gorí onoráre bidiyo daháiye, zaga yíanor mazé beci beci hótara mukabela ókkol soillé 2 din fán. 92 zonor uore Mog bagi fúraiyé. Yían de asé, aññí Arkanor hísafe añáttun hóbor zana asé. Añár egana guccí yó decór mazé asé hísafe endilla zani. Toi edún Mog bagi fúraiyé, edún Mog bagir lac rasta rasta. Kintu sóro saman ziín asé iín dargór talar dóilla de asé, dargór tolor dóilla tol mari aijjé, ARSAr báiyain. Kiyá loibolla fuain nái, Rohingyar juwan ókkol beggún híjara, kemor mazé de asé, ki nam hoó de, háñcor mazé neçi neçi de asé, háñca feçi giya boni giyé goi. Hétolla dibolla fuain nái ítarattú. Édun. Bad baki Mog bagir midiya ókkolore, Mog bagir midiya ókkole Telegramor mazé, Facebookor mazé Mog koumore buz dibolla buli himmot bañzi buli de tolla. Hóde lekédde ARSA ye mukabela goijjé de eçe de asé duwa pablik moijjé. Ar uggwá de asé añzi giyói. Zedún moijjé Mog bagi. Híinore de asé buz diyé de ki, hóde duwa pablik maijjé de ARSA ye bas, uggwá añzi giyói pablik. Tin zonore motamuti. Keén cúndor gorí buz dessó. Buijjó né? Iín midiya banai raikké de kiyólla, pablikore buz dibolla. Kintu hákikotor mazé 92 zonor uore Mog bagi zaga elaka yíanor mazé jahannamor mazé foóñiccé, kintu midiya midiya rasta rasta áñçi no fare de éilla gorí fori táikke. Honó uggwá Mog bagire, honó Mog bagi aile no nizar. Buijjó né? Toi dua goríba hás gorí fottí zone Arakan Rohingya Salvation Army lla. Allaye ítarare hefazot gorouk, hár thaimor mazé kamiyab gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.